Wchodzi Community Update do Broken Ranks. Jest to druga aktualizacja, która usprawnia nam życie, a jej bardzo istotną częścią jest zupełnie zmieniony system przerzucania przedmiotów między interfejsami, jak u NPC-ów czy w depozycie. Jak widzicie, mamy tutaj instrukcję, którą zresztą w ustawieniach można sobie włączyć bądź wyłączyć. I jak widzicie, prawym przyciskiem myszy przerzucamy sobie itemek 1, z Shiftem przerzucimy sobie wszystkie, a trzymając Shift i Alt przerzucimy sobie tyle, ile sobie wybierzemy, czyli wyskoczy nam to magiczne okienko. Niesie to za sobą sporo konsekwencji, bo przy sprzedaży możemy zrobić to samo, przy naprawianiu itemów możemy zrobić to samo, a także przy kupowaniu u NPC-ów mamy dodatkową opcję. Kupując, trzymając Shift i Alt oraz klikając prawym przyciskiem myszy mamy opcję wyboru ilości przedmiotów, który chcemy sobie zakupić. Wszędzie, gdzie wam się wydaje, że prawym przyciskiem moglibyście przerzucić przedmiot na prawą stronę, oczywiście, że się to da. Tych okienek jest bardzo dużo. Przy wkładaniu, przy wyjmowaniu mamy tutaj mega dużo opcji, ale też wchodzi do tego nam auto buy. Jak widzicie, lewym przyciskiem myszy mogę sobie wybrać, które drifty chcę sobie wyciągnąć i automatycznie bulsory umieszczają się po prawej stronie. Jeśli ich nie posiadamy, mamy taką możliwość sobie przeklikać, że możemy je automatycznie dokupywać, jeśli nie mamy ich w plecaku tutaj na zakładce. Ja akurat mam 2 sztuki, sobie je wyjmę. Bardzo podobnie wygląda sytuacja z zasadaniem. Klikamy PPM-a i tyk. W taki sposób to wygląda, jak nie mamy na przykład bulsorów w plecaku. Wyciąganie orbów dokładnie w taki sam sposób. Wybieramy sobie, który chcemy. W przypadku Epika V2 mamy taki jeszcze właśnie wesoły zawijas. Osadzając robimy zresztą to samo. Oj, zapomniałem wyciągnąć orby z depo do mergowania. Jak dobrze, że mogę to wyciągnąć dosłownie w ułamek sekundy. Nie wiem, czy wiecie, ale od jakiegoś czasu można robić nawet takie fikołki. I cyk łączymy. A drify? No pewnie, że w taki sam sposób. Pyk. Chcecie przenieść drify? No to masz. Awansowanie orba? Żaden problem. Teraz pora na moją ulubioną część. System ładowania sprzętu istotnie się zmienił, ale to w taki piękny sposób, że sami złapiecie się za głowę. Teraz, jeśli dobrze zwrócicie uwagę, to mamy ładunki, a obok nie ma procentu. Oznacza to tylko i wyłącznie i aż tyle, że możemy ładować przedmiot na tyle ładunków, ile nam się żywnie podoba, ale są do tego jeszcze pewne obostrzenia. Mamy tutaj taki magiczny przycisk wrzuć wszystkie esencje. Zróbmy to. No i teraz tak, bez inhibitora za starych czasów można było naładować RAR na poziom maksymalnie 1800 ładunków. I to oczywiście zostaje. Jak widzicie, to wszystko tutaj jest w ten sposób nam zaprezentowane. Mamy również informację, że jeśli chcemy ładować przedmiot w zasadzie w nieskończoność, to wystarczy podłączyć sobie inhibitor do tego. I jak widzicie, mamy tutaj podane, ile esencji możemy maksymalnie użyć, ile esencja daje nam jako sztuka i esencja z inhibitorem ładunków. Po kliknięciu ładuj zje nam oczywiście inhibitor, te 12 esencji, manamer oraz oczywiście naładuje nam o te 3000 ładunków. Mamy ich teraz 5400. Jeśli ktoś się zastanawia, czy orb na redukcję rozładowania sprzętu ma tu jakieś znaczenie, wszystko zostaje mniej więcej po staremu, bo tak naprawdę liczy się ta bazowa wartość ładunków, którą przedmiot posiada. Czyli tak jak mieliśmy przed aktualizacją, jeśli wrzucę sobie ten rarek oraz wrzucę sobie przedmiot z redukcją rozładowania, to widzę tutaj większą ilość ładunków. Oczywiście jeśli ładujecie się z itemem, który posiada w sobie redukcję rozładowania sprzętu, to automatycznie będziecie widzieć to też tutaj. Zróbmy nieco złą rzecz, wyrzućmy manamery. Teraz mamy nieco inny przypadek. Poza tym, że musimy dokupić sobie manamery, bo nie mamy ich w plecaku, dorzucamy sobie tutaj magiczne esencje. Natomiast gra automatycznie uwzględnia nam inhibitory, które mamy w plecaku i je sugeruje jako pierwsze. Jeśli chcemy użyć tych najtańszych, najbardziej opłacalnych i przy okazji je dokupywać, wystarczy kliknąć tutaj ptaszek. I jak widzicie, wyskakuje nam takie magiczne okienko, jeśli sobie je podznaczymy, które oznacza ni mniej, ni więcej jak autobaja. Jeśli nie zwróciliście uwagi, to tak, zmieniła się ilość wymaganych esencji dla danych rang. Zobaczcie sobie w ten sposób, że ja to sobie szybko przeklikam po prostu. 12 ranga, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 i 2. Czyli jak widzicie, mniejsze levele teraz zdecydowanie taniej będą mogli uzupełnić braki w ładunkach na swoich przedmiotach. No i ostatni element układanki, skoro mamy tutaj wyszczególnione ilość ładunków, które otrzymamy przy użyciu jednej esencji, to znaczy, że możemy ładować nie tyle co wszystkimi esencjami, które są maksymalnie dostępne, ale możemy naładować taką ilością, którą aktualnie posiadamy. Dzięki temu, jedynie poza kosztem manamera i na przykład jeśli w ogóle nie użyjemy nawet inhibitora, możemy na szybko coś delikatnie podładować, żeby chociaż działało, mając aktualnie bardzo napięty budżet. Teraz w sumie coś bardzo przyjemnego. Przetapianie jak i rozbijanie zostało połączone i teraz nie mamy już tylu rozróżnień. Mamy tutaj slasha item albo drift i tak samo z rozbijaniem item albo orbik. No i tak, wrzućmy sobie najpierw rarka bez orba. Wygląda to mniej więcej w taki sposób.
Czyli standardowo mamy tutaj autobaja na ekstraktor oraz oczywiście możliwość wyboru inhibitora. Albo ten dopasowany do rarka, albo ten, który akurat leży w plecaku. Możemy też oczywiście przetopić sobie jakiegoś driftka, bo czemu nie? Na rozbijaniu jest jedna ciekawa rzecz. Dużo osób może nawet o tym nie wiedzieć, ale możemy rozbijać rarki razem z orbami, przez to nie musimy marnować większej ilości inhibitorów. W ten sposób można sporo zaoszczędzić. A z rzeczy, które rzeczywiście są nowe, tak jak widzicie, tu mamy ponownie ten sam system. Wszystko nam się ładnie wrzuca, nie musimy nic szukać i przeklikiwać. Czysta przyjemność. No i teraz przechodzimy do rzeczy creme de la creme. Możemy ulepszać przedmioty też zdecydowanie szybciej. Wrzucamy sobie Epica V2, wrzucamy sobie z naszym wesołym skrótem klawiszowym, czyli z shiftem OF-ki niszczenia. I jak widzicie, wszystkie możliwe rzeczy, które moglibyśmy użyć, wrzuciły nam się od razu na taśmę. Możemy sobie ustawić autobaja na inhibitorki i cyk, ulepszamy. Jak teraz widzicie, koszty poza złotem wzrosły o 12 platyny, które wiąże się po prostu z dokupieniem inhibitora platynowego. Jeśli chcemy użyć esencji, po prostu to sobie podświetlamy i od razu efekt jest widoczny na kółeczku. Tyk. Chcemy reolka? Oczywiście, że narzucamy. A jeśli chcemy użyć czegoś, czego nie posiadamy, mamy piękny komunikat. W związku z tymi zmianami w zakładce inne w ustawieniach macie nowe ustawienia. Ostrzeżenie o rozładowaniu już nie dotyczy procentowego rozładowania, a ilości ładunków oraz mamy tutaj opcję włączenia bądź wyłączenia podpowiadania skrótów. Teraz są, teraz ich nie ma, ale nadal działają. Tak samo z potwierdzeniem automatycznego dokupu. Wystarczy kliknąć, że nie pokazuj ponownie, włączamy i w ten sposób już ani razu nam się to nie pokaże. W ustawieniach w zakładce inne możemy to włączyć z powrotem.